Peb ho los saib tus phooj ywg Ntxoov Ham, nkawd kuj yog ob kwv tij na. Nkawd ob kwv tij kuj tu tau ob tug nyuj zoo nkauj li no. Tus no kub caws na, kub mas zuag npaum nkaus kab peb nyuj ob tug xwb ntag na. Lub yim kub kuj nyob kiag, tus no mas nyob ncaj ncaj khib kub ntawd na. Tus no nyuam qhuav yuav coj los tu. Koj yuav qhov twg los? Yuav Xam Nyoos los yom? Koj yuav tau los tsawg hli no na? Koj tso nrau tsawg zaus no lawm? Xya yim zaus no thiab yom? Muaj zaum yeej zaum swb mus li thiab puas yog? Tus no lub yim hlua tswb nyob kiag hlua tswb yom, tus no yom? Lub yim hlua tswb, nyob kiag hlua tswb ho tus no na. Ho tus no lub yim ntsov mas puag nram pob tw na no. Qhov no nyob nrug deb li ib dos ob dos ntau ntawm tus ko tw xwb ntag na. Ncaj ncaj kiag ntawm no ntag, lub yim nej pheej tias yim qab ntsov. Kuv xeem Hmoob Muas. Tes taw zoo li no na, taw zoo nkauj li no. Noob Xais, koj yuav los no puas tau muaj neeg tuaj muab nqi li cas li? 14 15 ntawd yom? Koj xav tau li cas koj thiaj li yuav tso, yog muaj phooj ywg leej twg nyiam tuaj sib tham kiag thiaj li yom. Koj sim hais koj tus lej xov tooj ib teg rau hauv no, yog tias muaj phooj ywg leej twg nyiam no hu tuaj nrog koj sib tham ua kev lom zem thiab soj. Tsis cwj lawm. Zoo nkauj na, phooj ywg leej twg nyiam los ho tuaj noog na. Tib cov nyuj zoo nkauj xwb, cov nyuj kuv thaij no ces tib co nyuj nyiam nyiam nrau xwb na. Tus twg yog kuv nug tias tsis nyiam nrau heev ces kuv yeej tsis thaij los rau hauv no li na. Peb ho sib cog mus saib dua lwm tus thiab. Saib ntawm pob tw mus ces zoo li no. Tus no loj siab ntshua, tus no tu loj los mas loj thiab duav ntev heev tus no. Tus no loj, tus no loj thiab tus nyuj cus. Leej twg nyiam tuaj noog na.